Miami-Dade. Comté américain situé dans l'État de Floride, synonyme de mosaïque multiculturelle. Lieu privilégié de l'immigration, 50% de la population de Miami-Dade est née dans un pays étranger. Parmi ces pays, une île de la Caraïbe, Haïti. C'est à Miami-Dade que l'on rencontre la plus grande communauté haïtienne des États-Unis, avec plus de 120 000 Haïtiens recensés. Avec un pouvoir économique et politique grandissant, la communauté haïtienne s'est développée à partir du quartier de Little Haiti à Miami. Aujourd'hui, elle représente la deuxième plus grande communauté d'immigrants à Miami-Dade, après les Cubains. Le créole haïtien est la troisième langue la plus parlée en Floride à cause de la vague d'immigration des années 1980, causée par l'exil forcé dû au régime totalitaire de la dynastie Duvalier en Haïti. Cette nouvelle diaspora haïtienne possède de nombreuses facettes et chaque haïtien a sa propre histoire d'intégration à Miami. De la scène politique américaine avec André Pierre, maire de North Miami, aux universités locales avec l'étudiante Carla, qui a survécu au tremblement de terre en Haïti en 2010, en passant par la classe moyenne avec le couple Moniz et Harold, chauffeurs de taxi.